Media chwng malaijak, kaisa kok samani bai, Tripura Academy o. Ang uansugwi tini tei malai phikha. Chwng sakha secretary bo, chini YAS o samani bagwi YAS bo, bo samo bagwi sokoi laikha, ang bai khe program kwtal khai. Miya borok gari kaibo thangnai hinwi salai tongo, abo khe kisa bo tiyar nai ta hinwi phailainani suru swngya, karon jang jang samung jang jang. Bebak kok swngwi uko khlai miya. Suru swngwi ta hinwi thangnai. Tini se saimano Newton o jaga posting wngnai. Bini Newton o to agi Matia o laijak. Ga Matia o tongmung tongmung aro kisa osubida wngmani bagwi circle ni committee rok initiative nakha. Committee o sawi akwino chwng thangnai 13 tarik association ni committee o ma salaikha. Hingkhe tei kaisa khna khe tabuk o motha bo 17 bosor samjak belai khe kolokma din nawi samjak, 17 bosor hai kom ya bo. Bini bai suka khe tei kwbangma tongo. Borok manmani sumani hingkha khe jese jese bono chini bo basni borok sokha khe bono bo tako chwng baso swnamwi tongmani se. Hingkhe tamoni corona virus rok tongo hwnwi tabuk Union Council meeting ya. Hingkhe chwng a Union Council meeting khlai khe saro approve wngkha khe se assembly o basoni induction program. Hingkhe norok pastor mankha mwtaklai o jora tongma khe ta. Chwng May maso no paithangwi mani sobo. Council ni joto TBC ni program May maso no paina tongmani. Haiphano tabuk jora kunu khlai manlaiya, joto pending. Pastor ni mankha mo, pastor khe se no haiphano waisa le wngnai kaham khe tongmani khe. Ang sana muchungma khe, chwngbo ayang ni transfer wngwi phaijak no tabuk, bono transfer wng tongo. Phone khe se phiyo ya ta. Nijini motha o ba nijini kami o no ma tongma phiya. Tabuk ang Mandai circle o tong tongwi o. Ang a jaga o koyekta bosor ni bebak khe tamni se tamni nona nang, bodipot borok rok population ta. O jaga na jaga tongna khamla saimani le kom no, tamni salaina nang, tamni sana. Hingkha khe obo haino Newton case bo wng tongkha, bo tini khelai mano sena nangmani ba, norok kwtal khe posting sokphaimani, abo chwng jotono saimankha, ba saimani bo kok. Hingkhe tabuk ang sanai mankha, bo bini bo experience tongnai, ba chwng joto worker ni experience tongnai. Kaisa church ni wngkhe tei kaisa church ni administration joto ni ekhi no tongma phano, borok no naimani abo kisa pheri no. Hebo khe loi abo. Kunu kunu jaga khe pastor tong twi se sak nangya hai wngjago. Swngnani proyojon mone khe church ni soi no. Amtwi khe tang thanai rok tongo. Ang sana muchungma hwnkha khe, mwrwknai hwnkhe pastor, ba chini worker, hwnkhe naijaknai rok hwnkhe mothani borok. Nainai simi nai tongwi naijaknai rok naijaknai feel khlaiya hwnkha khe, abo naijaknai naijaknai muchung tongkha, nainai rok logi maya hwnkha khe, naimaya hwnkha khe, abo khe dakti kok kanani lama. Omo ang prai jaga ma sao, ang nijibo demand khlaio. Local church rok jodi support khlaiya hwnkha khe, logi riya hwnkha khe, bo jesa phano tangno muchung tang manya, khoroksa posting rijaknai borok. Nijini para o jebabe jor khe tangwi mama hai, tei kaisa motha amtwi khe tang manya. Oro tongnai rok sai manmaya na je tongnai worker. Nijini motha hwnkhe kok thaisa bisi samani kebo kha twiya. Nwng tei thaisa, tei kaisa motha thangwi kok sanna kok khuk nagwi kok ma sao. Abo para hai khe tang tongo bai wngya. Abo chini better experience tongkha. Aboni bagwi ang motha rokno sana muchungkha, norok chubawi tongo. Ang hwnmani, jekunu worker no nini joto tini khaijak, boya ba alka borok bo phaiphinai. Norok bono jotesto moral support ma khlainai. Samungo ma chubalainai, ma tonglainai. Bini part to tangnani no. Kintu bo to joto nok sini glak, sak nogo twilai thang. Kintu waisa norok bono tlang thangna hwnkhe, ulo hoito nono twlai tongna. Hingke norok a samung rogo bono chubanai tei helpful wngnani hai ma tongnai. Sudu bono simi oro je tongnai worker rok tongo, je motha twi tongnai rok borok nai. Chwng ek somoi sikam bus no twi tongo. Kokborok se ma phwrwng lai phwrwngsa Kokborok ma ma ya. Bwswk problem. Bono Kokborok phwrwngwi se logi twi lai samung tanglainani ulo bus kaham wngkha hwnwi. Prosongsa manna abo bus saichung poriwi samung tangwi maya. Jodi motha borok chubaya hwnkhe, eba bus motha borok jespan pori bus bo tangya hwnkhe, chini paithak na prosongsa tongmani. Lobjaknai muchungya phano borok rok tei khorsa phai abo obosoi no compare khlaijago, bo khe hai khe tanglankha, bo khe hai. Jehetu borokni character pherwi pherlaiba, samung pherlaiba, chinta pherlaiba, abo sujaknai no. Hai phano, hai phano hwnmani a jaga kaisa kok tongo. Aborokno chwng narakha khe belai khe kaham. Ang sana muchungma hai khe, baksa baksa o gari kami to belai kwtal worker twi nai wngnai tini ni bagwi tabukni simi. Baksa baksa nukhungni bwsa bwtwi rokno phano blame khai tongnai se. Belai tubu. Puila phuru khe khatung khaja khe chwng worker nango hwnwi ata jani phano sotonwi twi phel. Omo no norok samai do. Ekdom practical fact ang sai tongo. Ulo khe a nokni borokni kok bagwi chwng toni maya hwnna a nokni borokni twi se salagi khai phan phani sao chini nogo tongnai chwngwi tongthung chwngwi chai tongthung abdi rok se kok. Kintu tonglai tei tonglai tei ta wngkha saimanlai tei saimanlai tei bono nor sidi, bono twlang sidi. Bini bihik hai, bini sa hai kwbangma complain khlai tongo. Obo khe tabuk je bortomano choli tongmani kok rok ang sai tongo. Ang bai belai khe tamo sensitive mankha tongthokha pai thangkha amo ba phainai khato sajagwi phainai tangnai amo ya. Jotoni se tei kaisa nangkukma kok samung chwng. Norokni worker ni bagwi norok suri di. Norok suri di, norok suri di tongnai abo ang bisas khlaio. Norok suri di tei kaisa khe norokni borok rok rang puisa bai chubai maya phano, rang puisa bai bebak chuba kheno bini puron wngna nang twi bagwi. Tangwi surima o se tong khe chini phayung songni bagwi chini takhuk bukhuk bagwi suri lai khna khe ministry omo belai kothin omo kwthar ministry omo success khlaina bagwi khe surini samung belai khe tongna nango. Amo suri di age chini ma baba chini Christian ya, tabuk chini takhuk bukhuk nukhung borok Christian wngkha chini bagwi surina rwngkha. Ang abo koinai muchung surinani bagwi. Kwbangma kok salai tongo, haiphano chwng rogo salai chwng tabuk twi aswk tei jora narwkliya. Omo advice hai phano wngkha ba chini experience phano chwng saka. Chwng jora jora chwng samung tangnai rok khoroksa bai sak manjak wngma kwlainai, tei khoroksa chwng chajakya wngnai, naislejaknai, tei khoroksa khe hamjagwi bamswi tongnai, nini bagwi kapnai, nini dukhu nainai, amtwi borok bo tongnai, motha borok ba hai khe boni bono chwng ma rw. Hai bono chwng naharma khlai khe. Mothani borok rokni bo worker rokni bo naharmung kaisa no abo khe Jisu se. Hamjagwi chwng a jagano thik khe aswk.